Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ГӀарчӀ аьлла болу нохчийн къонахишка аьлла, аса дӀадоладийр ду сайн къамел. Хьажал, Крегер. Ас хьох Крегер эр ду хьуна, хӀунда аьлча айхьа йохуш цӀе ю иза, проблема яц бара яккхар. Со хьайн сий тӀе кхевдина эли ахь, тӀаккха хьо сан сий тӀе кхевди хьо, хьо ма кховдало. Амма со хьан сий тӀе ца кхевдинера. Ас ахь яздинарг гайтинера, ахь аьлларг гайтинера, хьан вашас динарг хьахдинера, гӀазкхашна гӀуллакхана аша и леладеш хилар иза хьахдинера. Амма иза хьуна хьайн сий тӀе кхевдина аьлла хуьйтийла а дац. ХӀунда аьлча лечкъа ца деш, эхь ца хеташ, Ӏеха зорбане а доккхуш, леладеш хӀума ду иза. Ахь Газманов концерт кӀелахь ахь яздина йолу комментарий, церан байракх чу а йоькхуш, царна мотт хьоькхуш, хӀун яздина, я россиянин бохуш, ахь хьайн Instagram агӀон тӀе чу йоькхуш йолу сторис ший, иза, царна мотт хьоькхуш, церан байракх чу а йоькхуш, иза ахь Ӏеха леладеш хӀума ду. Иза ас хьуна тӀекхоьллина дац, я ахь цхьа къайладаьккхина дац. ТӀаккха хьан вашас динарг, иза шуна тӀекхоьллина хӀума дац. Цундела хьуна иза хьайн сий тӀе кхевдина аьлла, хьуна хуьйтийла а дац, и ахь суна тӀекхоьллина харцо ю. Сий тӀе кховдар иза ахь динарг ду. ХӀчл ю аларий, Шарбал аларий, боьрш ваций, дӀатохийтар яй, иза ду сий тӀе кховдар. Амма со хьайн сий тӀе кхевдина аьлла хьайна хетта хилча а, хьо суна дуьхьал видео а яьккхина, сан сий тӀе кховда везаш ма вацара хьо, хьайна дукха деза бохуш долу нохчийн къоман юкъахь шен сий тӀе кхевдина волчу стагца цхьаьна иштта къастош ма ца хилла, цуьнца иштта йист йоккхуш ма ца хилла. Суна тӀе а кхаьчна, со кара а вина, соьгара жоп деха дезаш ма дара. Амма ахь сан сий тӀе кховдуш видео яьккхинера аьлла, хӀинца хьуна дуьхьал хьан сий тӀе кхуьйдуш видеош ас йохур яц хьуна, вай шиъ Дала вовшийн тӀекхача ван Дала мукъалахь. Кхочур ву, иштта эцу меттехь хьайн ма-хуьллу сан сий тӀе кховда хьожур ву хьо. ХӀинца ахь динчу къамелан доцца жоп лур ду ас. Ахьа нохчийн къоман ямарт ца хилла эли хьо я хьан вежарий. ТӀаккха шайгара, хьоьгара, хьан вешигара цхьацца ледарлонаш йиллина эли ахь. Хьажал, Крегер. Ледарло иза хьо хьоштагӀа чу вахча ахь, я ма-еззара цӀано а ца еш хьо оцу чуьра аравалар, иза ю хьуна ледарло. Амма хьан вашас динарг нохчийн кӀант вер дуй, цуьнца дов даьлла, цо и вийна валахьара, иза зулам хир дара хьуна, иза ледарло хир яцара. Амма гӀазкхишна гӀуллакх деш, гӀазкхийн интересашкахь нохчийн кӀант верра, доцу ахь Ӏаш йолу нохчийн шнир юй, цунна гӀуллакх деш, нохчийн кӀант вуьйш цу юкъахь дакъалацар, иза зулам хилла ца Ӏа хьуна. Иза хьан вашас йина ямартло ю хьуна. Цунах ледарло ца олу. Нохчийн кӀант цӀий шена тӀехьарчадар, иза ледарло яц. Иза мел кӀезиг а зулам ду, амма хьан вашас динарг иза зулам хилла ца Ӏа, иза ямартло ю. ТӀаккха коллективная ответственность ма яц и дона. Суна и эли ахьа, хӀунда аьлча ахь деш дерг и ма ду, цара деш дерг дац дера. Хьуна хьан вашас дина долу зулам хьуна тӀе ца оьллина ас. Хьо хьун ву, иза ямартло еш ю ахь ешарг, нохчийн цӀий Ӏеха ахь хьайна тӀе ца хьарчадинехь а, ахь яздеш йолу комментариш, ахь гӀазкхишна хьоькхуш болу мотт, ахь церан чу йоькхуш йолу байракх, иза ахь нохчийн къоман еш ямартло ю. Хьан дойла дац и къамел хьо нохчийн къоман ямарт ца хилла, хилла дера дона. Кхин муха ямарт хила веза хьо? 400 шарахь нохчийн къам дойуш йолу пачхьалкхе хьо гражданин вай, дона, хьо церан байракх чу уьллуш, мы россияне бохуш, ахь къамел деш хилча. Кхин хӀун ямартло ян вала хьо нохчийн къоман? Цундела шуьгара йиллинарг я ледарлонаш яц хьуна. Шуьгара йиллинарг я ямартлонаш ю, юьйлуш ерш а, аша лелош болу, аша дӀакхоьхьуш болу болх иза ямартло а ю, нохчийн къоман деш зулам ду. ТӀаккха хӀинцалц сан эфирашка хьаьжна бакъахь хьо, ас нийса дерг аьлча, нийса хеташ, суна поддержка еш. И сан муьлха къамел хилла те хьуна нийса хетта? Ас мел олуш долу дош, сан ша йолу эфир, видео оьрсийн пачхьалкхан, гӀазкхишна дуьхьал ю. ЦӀахь болу, цу гӀазкхишна боккхабелла болу, вай къомах болу ямартхой, Делан мостагӀий, царна дуьхьал ю. Ахь мел бохкуш болу ког, ахь мел яздеш йолу комментарий, ахь чу мел юлуш йолу сторис, цу гӀазкхишна там беш, царна мотт хьокхуш, царна гӀуллакхана яздеш ю. ТӀаккха хьо муха хуьлу сан къамелана реза, хьо Ахь муха йо дона суна поддержка? Ахь хӀун дан буьту нахана и аьшпаш? ТӀаккха Израилех лаьцна гуттар хаза дерг. Ахь боху, Израилна дуьхьал дош ала ца ваьхьа со. Сан YouTube тӀехь, эфирашкахь, Telegram чохь шорта хӀума ду Израилна дуьхьал ас яздина, аьлла. Сан Израилех лаьцна йолу ойла иза къеггина охьайиллина ю, цхьаннах лачкъийна яц. Амма хьан Instagram агӀо ю, ах миллион ца кхоччуш тӀебазбелла нах болуш, фолловерш. И Instagram агӀо ахь кхоьллина ю нисса хӀинца Газехь боьдуш болу тӀом балале цхьа бутт, ши бутт хьалха. Ну, дуьххьара ахь йина йолу пост ю-кх 2023-чу шарахь. Ахь иза йинчул тӀаьхьа болабелла а бу и тӀом. Ши шо герга хан ю и тӀом боьдуш болу. Цхьа пост яц-кх хьан Instagram чохь оцу Израилех лаьцна хьан позици билгалйоккхуш. Оцу Израилна дуьхьал аьлла цхьа дош дац-кх ахь хӀокху шина шарахь хьайн Instagram агӀон тӀехь. Хьажал, хӀинца ас хьоьга дӀакховдош челлендж ю хьуна. Ас хӀинца оьрсийн маттахь Израилна дуьхьал дош олу хьуна. Йо, ахь иза ас аьлла долу дешнаш дуй, ас ма-аллара, хьо вахахь, хьайгахь и доьналла далахь, ахь муха олу хьовсур ду-кх вай. Иштта ас ма-аллара, кега а ца деш, дешнаш иштта хьовза а ца деш, ас ма-аллара, оьрсийн маттахь видео а яккхий, хьайн Instagram агӀон чу йиллахь. Хьажалахь. Я говорю: Израиль — государство-террорист. Израиль — государство-оккупант. Израиль проводит геноцид палестинского населения на всей территории Палестины. ХӀинца иштта ас ма-аллара, и дешнаш ала а али, хьайн Instagram агӀон тӀе, хӀара сан позици ю, ас хӀара баккха али, дӀа чу йилахь, хьо вахахь. Нохчий гӀарчӀ аьлла болу къонахашка салам-маршалла ду-кх. Марша Ӏойла.